one a smarter or a better man of God. When we are reporting, let us report ngati kuti ifeyo ndife mbali yokhudzika kwambiri ngati dziko. When we are praying, let us pray the way Madam Mary Chilima is praying now. Tikamachita chilichonse mmene tikupemphera tipemphere mmene akupempherera Madam Mary Chilima now. Mmene tikupanga reporting tipange reporting ngati kuti anatituma ifeyo tikapereka uthenga personally kwa Madam Mary Chilima. Kodi ungapite nkumakana zoti mayi panopo tikukhota pakuti ndiye tagwirane phone choncho panopo tikuona chakuti amayi tadikira ndipompo. I believe you'd say, Madam, tafika tili pakuti koma tidikireni tibweranso tikuuzane. Nakakonda kuti ngati Malawi tipange choncho. Zina zonse nthawi tinayo yokwanira. Muchafotokozera every 2 hours tikhala tikubwera kuti tifotokozere mtundu wa Malawi. Koma nkutheka pali zina zimene munafuna mutamvetsetsa tikhalapo kuti zibe tikhoza kufotokozera. Koma in the next 2 hours we'll be back here. If your cameras are not going for any other use, you can leave them stationed there. Every 2 hours we'll be here to provide updates. Thank you very much. Yeah.